Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai sejahtera, salam sehat, salam bahagia. Channel ini berisi informasi mengenai manfaat berbagai ragam jenis tanaman obat untuk kesehatan tubuh, dirangkum dari berbagai sumber. Pada kesempatan kali ini, akan disajikan sekilas informasi mengenai rumput teki, tanaman yang berkhasiat untuk kesehatan. Jangan lupa subscribe dan like-nya. Khasiat rumput teki untuk kesehatan. Rumput teki, Cyperus rotundus, merupakan herba tahunan, tinggi mencapai 10-30 cm, berasal dari Afrika, Asia Selatan, Eropa Tengah dan Selatan. Walaupun bersifat tanaman pengganggu, namun gulma ini dipercaya memiliki banyak khasiat bagi kesehatan. Bagian yang digunakan adalah bagian daun, akar umbi dan batangnya. Rumput teki berkhasiat untuk mengatasi hipertensi, alergi, tumor, luka, bisul, sakit perut, diare, mah, sakit tenggorokan, batuk, pendarahan, malaria, infeksi virus dan jamur, diabetes, analgetik, hepatoprotektif, kardioprotektif, rambut rontok dan ketombe, pelancar air kencing dan kencing batu. Beberapa ramuan obat tradisional yang menggunakan khasiat rumput teki, diantaranya 1. Mengatasi alergi. Siapkan 5 gram umbi teki, 5 gram herba sambiloto, 1 gram daun sereh, 3 gram rimpang lengkuas, dan 600 ml air. Buat infusa, rebus semua bahan selama 15 menit. Minum 2 kali sehari setelah makan. 2. Obat analgetik. Ambil 7 gram umbi teki, 5 gram rimpang temulawak, 1 gram biji pala, dan 300 ml air. Buat infusa, rebus semua bahan selama 15 menit. Minum 1-2 kali sehari setelah makan. 3. Obat ketombe dan rambut rontok. Haluskan daun dan batang rumput teki, lalu tambahkan minyak kelapa. Campurkan hingga semua bahan menyatu dengan baik. Balurkan merata pada kulit kepala, diamkan beberapa saat, kemudian bilas dengan air bersih. 4. Mengobati kencing batu. Caranya, ambil 10 gram umbi rumput teki, keringkan kemudian haluskan. Rebus umbi yang sudah dihaluskan tersebut sampai airnya matang. Saring dan dinginkan, diminum 3 kali sehari. 5. Meredakan nyeri sakit gigi. Caranya, haluskan umbi rumput teki, lalu seduh dengan 200 ml air panas. Setelah hangat, tambahkan sedikit madu dan minum airnya. 6. Meredakan demam. Haluskan umbi rumput teki, campurkan dengan sedikit air. Bungkus dengan kain tipis dan kompreskan pada bagian ketiak atau lipatan lainnya. 7. Hipertensi. Caranya, siapkan 10 gram rumput teki yang telah dikeringkan, tambahkan ke dalam air panas di dalam gelas, aduk rata kemudian tutup gelas. Tambahkan 2 sendok makan madu, diminum selagi hangat. Rumput teki tumbuh dengan baik pada suhu 24-32 derajat Celcius, dengan curah hujan 500-3000 mm per tahun, pada ketinggian hingga 800 meter dpl, pH 5,5-7, dan lebih menyukai tanah dengan tipe lempung berpasir yang basah. Kandungan senyawa kimia yang ada pada rumput teki terdiri dari alkaloid, tanin, flavonoid, sterol, asam fenolik, asam askorbik, dan minyak esensial yaitu siprenhumulen, beta-selinen, dan zearon. Akarnya serabut, bercabang banyak, tumbuh memanjang dan menyebar di dalam tanah. Umbi berwarna kehitaman, bagian dalam berwarna putih kemerahan. Batang berbentuk segitiga, dan berwarna hijau. Daun berbentuk pita berwarna hijau mengkilat, terletak pada pangkal batang. Bunga majemuk membentuk payung, berwarna hijau kecoklatan, berbentuk bulir dan terletak pada ujung pangkal. Biji terdiri dari 10-40 buliran biji, berbentuk bulat telur dan pipi, berwarna coklat kemerahan. Perbanyakan dengan stolon atau geragi,
yaitu perpanjangan dari batang utama. Itulah sekilas mengenai khasiat rumput teki, yang dapat digunakan membantu menangani beberapa masalah kesehatan.